Talaga nga deta kinagbibiyaga itilubong tikin naman nagbasog. Iti panaki asawa. Ada pala ang basit nga tawon nga agbibiyaga pala ang iti kinama lubong tikin naman nagbasog. Ta iti tawon nga panaka convert ko iti biyang ti Apo tapno nagbalinak nga may isang namati wenno Kristiyano. Agbiyagan iti makunang nga lubong ti Kristiyano 1991 March 15 1991 dayjay ti aldaw iti panaka ibaptize ko iti danom. Kaya nga sawon inawat ko ti Apo ket napanak nagtunog iti biling nga at pabatisan. So ada iti tawon pala nga punak nga pasurok nga may sangat tawon nga nakiasawa ako nga agbibiyaga pala ang iti lubong ti kinamanagbasong isong iti kaadak iti kinapamilya napadas ko lata iti pamilyado nga agbibiyag iti kinamanagbasong. So ada ti comparison ko lata iti pamilyado ka nga addaka iti lubong ti kinamanagbasog ken pamilyado ka nga addakan iti lubong ti namati. Dati comparison ko. Ti compare lang kata manipod iti hang ko pala nga panaka-convert ti panamati. Tila ang maibanggit ko nga
kaya kung aramidin iti datay number 1 no umay iti gimong nga Domingo ijay balami ijay kias ni manong mi nga dayto isu ti pastor isu dayto iti kaunaan nga na convert iti kina-Kristiyano ket kaunaan nga sinumrot iti Bible school na ket idi nga nag-graduate ijay tugigaraw iti ket imay dito kias at naki-residence kamimot ita kiasen so nga ingkang kandak na iti gimong ingana nga na-establish ti gimong ija ket imay na dia kailan mi nga agnagan iti Pastor Padua nga ti asawa na ket taga ditamad lang ni Marilyn Pasio Padua isudan tinang establishen iti ipastordan iti dayjay nga congregation iti kapamilya ni amak ken ina dagiti kakabsat ko dagiti kakanaka isuda pala ti maging gimong at the time so nga umay iti Domingo apay nga awan iti ununod ko kayat ko ti gimong ngem iti pagayat iti baging kayat ko masurutan pumanawak ta mapanat iti bagyo isu nga sakbay nga umalasot so tano alasot so dayta ti oras nga sumawsawang da Pastor Padua nga sag-asawang ket agkas nga do dia pagnaan balami ditoy pagnaan ijay kikitaw pa din sumawang dayjay no adda nga sumawang lumiklik ti dalan ang pamilyado at tatay taas adda ti asawa kay Jayan iliklik ko ket pumanawak ni na influensya pala ni bakuten unbelievers lagaro di suna in-influensya pala ket ako yung kami nga mapanyabagyo di pay panawan mi ti gimong kasdiay ana nga kasdiay ti kay pang nararami iti reta nga tsimpo barbarkada isya bagyo nga apan tugtugtura ti inuman dita nga adda gayang iti kapanunutan matlaeng nga isu nga i-prove kung ti amin nga bisbisyo nga pagbibiyagan iti kinamanagbasol haan nga nayon ti biyag ti tao gayam dayta nai-inject lang dayta idi nga pinagpadas nga impapractice awanen nagbalinen nga bisyo so kaya nga nasawon at dagayang tendency na nga ti tao makalapsot iti bisyo na taapay nga iti rede nga tsimpo makitugtugaw at makininom at dahil panpanunot ko nga anya kanunod ti nga arami agpalpal palipas ti panawon kung kuna masaysayang ti panawon imbis nga ganak agtrabaho tap na makain ka makadakit ti ija nga manggasgastupay kung agpalpalabas lang ti oras itinto nung nabarteta adalat natin hararag iti unang pinpanunod ko na apo hanak nga mamati nga kastoy ti panggap nga apay nga pinarswadak nga nagbalinak nga tao dito rabaw ti daga tapno agbibiyagak ti kastoy nga agin inom mabarbartek agsigsigarilyo kung kunak ti kararag ko iti unag iti panunod ko no kada dumteng di kasjay nga mapasukan na tamarik nak mamadi yaman iti Diyos iti haan nga ati dog nga panawon na arami iti naminsan nga Domingo nga ada iti nakuyog da Pastor Padua nga sa kasawa katang pagimong da ijay kias sakbay nga di manon da nga sandi iti napalabas nga sandi na kunang gamin ni manong ay ni Pastor Padua ken ni kainunaan mi nga jani ayan nang ngay da Brother Edward nga sad asawa kanang kanon ni manong nga si Mangbat napanday di opisina da ya bagyo at Domingo da yan pati bagama kan ni Brother Edward tano Domingo kat ago uray asya ti kunanalaan kun manong kat iti malaw nga si Mangputa in may ni manong kat in bagana na diyan ay ako haamot nga kasabara diyan
Ngayon, idiinbagan ni Manong kunana. Kunan ni Pastor Padua, ka idi umay biro kun dadak kayo masang-asawa. Kunana nga, ibagamang kanin brother Edward,ag-uunay dan sandi. Manipot ijay nga nangag ko na jay, ada nga iti expectation ko, anya nga tanga sagot. Ti awatot. Kasya lang, ti panpanunod ko. Katne, dahil tinang igawid ka niya kung ta ididintang ti Sunday, in my dad, Pastor ko na sa kasawa, ada pa kuyog na nga missionary taga Italy, nagan ti Brother Lisi. Hindi nga madamati ka saba, nagtulnugak iti dadya nga bilin, adda ako nga nakitugaw. Nga agdengag. Kabayatan ti panagdengdengag ko, kunan dadya missionary nga ang introduction. Ti Apo asidegan ti ay na. Tapno alaen na dagiti kukwana. Asya lang iti introduction na kat ijay nga na magnet nga dagos ti interest ko ken panangibigbig ko. Ako na ay adi pa yung umayon. Mabakya. Asya iti panunot ko. Habang agkas-kasabay isuna, ang nakisalakan ti ikas kasaba na. Ijay ko nga nakita iti bagik may saap gayang managbaso. Nauukom nga mapan ijay impino nga madusa. Adda butong ko iti panakadusa ijay impino. Taapoy nga agnanayong kunan nagiti mga kasaba. Adda butong ko isang nga kong kunak. Ay adi pa no umayon ko mabatya kung kunak. Amobay, ting kakastan na dadeda, gayam ti kastan ti Apo, iti Espiritu Santo na nga makidin, iti maysa nga tao, nga mangbirok iti Apo, nga kayak nati panakaisarakan. Ta, agkas kasaba pa lang, kung kunak mo tan, isarden na kumanta. Awato kong ti Apo. Takas lang at the time kat umayon ti Apo kat mabatya. Inaramid ti Apo nga kasjay iti aming nga panunot ko kang riknak. Ay, di pa'y mabatya. Kas lang ay di nga oras, maarami din na di ako na nga umayon ti ako. So nga, iti conclusion na iti kasabana ko na manong kada kayo ti mayak nga may salata, itayak na itiin man na. Ay ako, ijay ko nga na-experience, iso nga mabaling ko nga ma-i-explain iti turning point gayam ti may nga sinners nga agbabawi tapno sumrek iti biyang ti Apo at the pride nariknak iti pride kayat ko nga ingato nga apay nga gaputi bayin ko hampo nga kayat nga ingato ngam kayat ko nga ingato ti ima tapno makita na nga siya kayat ko nga may salakan ngam apay nga natagsen ti ima nga di na kayat nga ingato. Nung pa'y kasta, kinunak, anya kaya, ti kababain, ingatok ti imak. Ingga na nga kinunak, anya kaya ti kababain, nung makita na, ingatok ti imak. So nakita na, adaak malaysa nga kayat ko ti may salatan. Praise God. Taso na awan iti, kaduak nga nag-ingato iti imak. Idi nakita na nga nag-ingatok ti imak, come here brother, kunanang mayak isang kasi na, very simple ko na lang awatom niya ako Jesus mamayisarakan mo idalong ko sika iti kararan ti panagbabawi surutom itangiwat mo ngayon patsyam nga kararag mo nga mismo neta implemento na gayam na di aday di Romans 10 or 9 kaya ko na lang isa itingiwat mo. Ang ko pala nga amo na di at the time, nung kita tamabali mo nga ibagbaga, tanada ko mo din, na-experience ka, napanekdakak nga kasya na di time. Kapag ko na di pastor isugantin implement na. Basta surutog itangiwat mo, ngam patyong itapusom nga, sika nga mismo ti aking kararag. So sinusurot ko na di kararag na, nga kararag ti agbababawi, kalpasan na, kunana,
napakawan ka. Ti aramidom itata, makinggimong ka, agbasa ka iti Biblia, agkararag ka, when kasi iti malagi po na ibaga na, Kristiyano kan po na na. Puta, ti mabalin ko nga pang explain iti experience ko iti dedya nga oras kaslaak na tayo tao nga nabayag nga nailulumlong iti daga ko na tayo, winulubong ako ng Ilocano. Talon nga lubong. Hasla ako nga nailulumlong nga nakiaon. Jadi mabaling ko nga pang express. No, i-explain ko dadya nga experience. Nga kadagiti nga aldam, mabaling ko nga po na dadya gayang tidagsang tibasong nga nagtorturay kanyak. Na ikat iti dadya nga tsimpo. Na isukat iti forgiveness. Bang-ar ti adda iti ring nakapungkunak na isalakan akmeten, na isalakan akmetlaeng. Asjay ti kapanunutak kenraksak ko iti dadya nga oras. Dadya iti kalalagit po, dadya iti turning point iti biyak po. Iti panangpanaw po, iti biyak tinainbasulan, tapos sinumulika iti biyak. Iti biyak-biyak po. Alpasan na dadya nag-start akong Kristiyano. Apay nga Hallelujah. adamot tunang iti arek na kentare gagay ko nga kayat ko ti makigimo. Iso nga adda Sunday school nga aramidan da madung nga dito iti ray nga tiyempo. Isuna ti Sunday school teacher ni Pastor Padua 9 to 10. Ada kami mo't nga agab-abang kada bakit kat dayto iti inauna nga barok iti dadya nga time na iyanak isuna idihanak pa nga namati kaiyan anak isuna ubi-ubing pa isuna idi nga napundutakon kat agab-abang kami sunga ko na kitak ni bakit kat dandani nga alas 9 kat sang-sangun na balang dagiti agugas tinanganan me Panak piman, idisum na ita, bakit adibali retata, no agawid tayo to, ugasan to, kasamsambutat na diay, oras nga, 15 minutes kuma, or 10 minutes, or 5 minutes, nakatugawag kuma, sakbay nga dumtang tinanok lang agi-start sa disco. Tas 13 minute-mintin ko, iso nga nung makita na bakit ko, medyo sumagot-sagot nga mangtungpal ija nga ibagbagak, tapno masapak kami, men panawat. Kasi di mangyari no daduma agigidang kami. Ngem tikit kita sakbay tinanok lang ada kay diyan. Apo dayay iti changes nga imo nga manifestation iti biag ko. Kada no malpas iti Sunday, iti malang kuna adda ti taray gagay ko, Sunday ko mamanen. Abay nga Sandi ko mamalin, no abdeng nagak kasjaya. So, lagi dya iti mabalin ko nga ma-explain, iti changes na. Iti manipod nagbaliwan, iti lobong ko. Nga adapon iti biyak iti. Praise the Lord. Praise the Lord. So, marunong nga changes iti biyak ko. Kahit kaya ko nga basbasa iti Bible. So, ada yung Bible, jak amo sinunod aking Bible, karigiri kakabsat ko nga adaan. Isu te pinidot ko nga, inalak na Bible ko. So, ti bas-bas basao. Bas-bas-basa ti Bible. Ingga na nga ako nga mapupuutan. Ma-involve iti activity. Muna lang unay, kunada, ag-opening prayer man ni, idalan man ni, Brother Edward, opening prayer. Awan ti bayin ko. Talagang awan tigbayin ko, natuloy na ko nga agkararagan. Ay, siyempre, ada experience ko, mismo agkararagan ko pinagpriya. Lagi dyan ikastastana. So nga, dahil ito ibagbagak at nalabi kada tayo, no at kada tayo dito iti bako na nga isang salakan mo't dagitoy pagilasinan gaya ti ikastan ti agmatmatyo spiritually iti biyak
Praise God. Intulok ko nga kaya ko nga basbasa iti Bible. Ti dati nga kaya ko nga basbasa ni anak nga nasalakan, comics, banawa, love letter, nga ada nagiti inuuno ko nga love letter dagiti mangkokorsunan na kanya ili. Talaga nga kunaptap nuhaan ko mga makadistract dagito. Ada dagiti uno ko nga comics, banawa, agraman, love letter. Talaga nga pinanuno ko alahat mananta. Uurak tatlo awan nakit kita. Kat kastoy gayam niya aglaban iti espiritu nga naiyanak na Diyosan ket iti nainlasagan at arigagay. Aglaban da ijay planok nga uurak ta mapukata maawan. Adala ta dari atas langat tagisayangan. Inalak inunong ko impang ko ijay at adayon ti balay. Sakbay nga pasgada, puta ada agtukada niya sayang. Ngem talaga nga kinunak bayam nga ure mapukaw kayo. Tagbas-basak ti sauti Dios. Pinasgadak at binubuyak ay inggana nga nakitak nga din mapusan to naawanan na deta rigagay ko nga mangsaysayang. Kasjay ti may isang pagilasinan ti ikasta gayam ti agmature. So nga intutulok ko dagi jay nagbalingan ay focus ko ti Bible. Inggana nga maimbulbak iti activity iti gimong. Ada tina-observe ko nga kadano agkasaba ni pastor ganan na ti Bible awan ti man pang-idiswan na ket ti involvement ko ijay siyak ti nakakita iti kasjay kuno agaramid ak man ti pulpito na nagaramid ak ti podyum kasi man ang plywood hayo na ito pinaramid ko pagimong ni pastor may plaster ni maragsakan ay ko na agyaman na kiti ako so no agkas kasaba ada pa idis-diswan na may isang ikasta gayang agilasinan lagi dyan na data ngumat nga to ta iti libro ti spiritual life. Amen. Tabir-biro ko mo na diya ikastang nga ma-involve iti pakaydayawan iti apo iti unod iti iglesia. Ili naramid ko na diya mayat continuous lata iti gimon. Inggana nga na-involve ak mutunan iti Sunday school. Ni na-involve ak iti Sunday school. Ang kung amo iti ikakasta na ag Sunday school ta anak pa lang mo nga napadas ti nag-Bible school. Ngem no agbasbasak ti Biblia ada mensahe. Nga iparparang iti apo kadagiti sa sauna adu dagiti ipaltiing na kanyak dita nga mensahe na. Isu nga hanak nga agbabain hanak nga agbutbutan nga mang-accept no kunada ag Sunday school ak basal ti scripture ibagak dagiti mensahe. Kasjay na-observe ni Pastor Badwa. Na-observe ni Pastor Badwa dyan. Mainayon pa'y kurang nga kung tigimong ti agsapay ija ayan mi ija kiyas. No malo mapanak kung ija bagyo anak agbirok ti aggimong ta anak makiyong-gimong. Iti malong. Kasjayan limaw lawat ti kastastak iti panaggimong. Now inggana nga apay nga kayat ko nga mag-ishare mo ti panakaisalakan iti individual. Dahil sa magayang ti kunak-kunada nga personal evangelism. Taktakot na amwakon dagijay nga termino. Apay nga adda tarigagay mo nga kayat mga isisir ti ikasta ti may salakan. So nga dagijay experience ko, dagijay scripture, basbasa isu iti usarat nga personal nga ag-evangelize. Inga na nga na-involve akon iti lumawlawa. Di Pastor Padua ibaw na kon iti adayo nga luglugar. Ngayon, before nga imbaw na ti adayo nga luglugar, kinagkadwadak iti mission. No adda pa pananam, mapandya man kayang kunana, Brother Edward, mapanak ijay, no kastoy. Ay kayat mo, maragragsa ka na. Hayat ko. Nga ado dagi na paspasya na napanak, dagi ti involvement ko. Habang madimagdakila. Now, imanon ti time ibaw na kun iti
sa baling nga lugar, daday sa matikong ko na nga ag pioneer. Ang tipasyar ko ini, Panak de Abra, Pangasinan, Mountain Province, parte binggit iti banda naman kayan, ibabaundak karayay. Once a month, ada ti inak kankandakin nga nakaiski dyan. As diya iti involvement ko ingana nga 1994 ada rit nak nga apay nga kayat ko nga maamuan pay umununag pay no anya ti kinapudno na aya kunak anya aya ting kakasta na ti Pentecost kung kunak meten ta nai-inject kun ide panunot ko nga Pentecost kit isuda ti kakasidugan iti Biblia mo panag-isurong nga panan na diyan member nga retired teacher ija Barling nga napasturak ini kakasidugan kanu ti Pentecost so tinakita nang katoliko lagi diyan idi mabalik kong usurang iti-termino no ibagbagak na gito ang panak idi kayat ko nga agsukimat pa umununod iti may papan iti umako na nga Pentecost. Diyak amo, no, anya itinagan na ito yung mga grupo yun. Uray no haang nga Pentecost, no nakaregister tayo iti Securities and Exchange Commission, kat haang nga Pentecost na nakaregister, ada iti sabali, mamatiak nga nayon na kayo iti, cover na kayo iti mako na nga Pentecost. Nga ada ita Acts. Diretig ako na nga naiturungak iti Bible School mainisponsoran ti Koreano ide Trinidad abang agbay Bible School mapapanak kada ija luglugar nga pakaibabaw na ingana 1999 kanagbalin mo't ija Barlig idi nga part iti buo Mountain Province mo't lang daka mo sinuka ka taga Barlig binuta ka part ti Barlig ingana nga na ang nagbalin na dyan nga napanak 1999 ibaon na ko ni Pastor iti nakagdestino dyan iti church so na dyan iti nagbalinak nga makunang pastor naggraduate akmat ang anak pa'y mudgarod nga nagpastor iso nga kababain nga kunak ang pastora ang gana nga napanak ta experience ko iti mako na nga ag-pastor iti congregation sakto saan nga bain nga mako na nga pastora pero gana 2019 so nga 19 years nga nagpastorak iti church iti Barlig na established da zero balance da idi napanak idi ijay awan tiluti da awan church na da awan church building da ngem iti kadak ijay na adanda ti church lot na adanda iti church building nagtaktel ta pagkonbensyonan at division nga into ti apo kanya no patakdar kami dito dakkel tapnuhan lang nga pang congregation dito para iti pagkonbensyonan ti amin nga local church kasi kami iti nga vision iso nga dakkel piman to isurix maupin mo dari barangay ng Alias na-establish na mo nga church napanak nagtugaw ijay iti 1 year ngem 2019 nagpakada ako ni Elias ko na ala uray pa nagpaspasyal lang iti kastastakan niya yung ada mo dari ang lakayon nga makitak na mabaling maisaad iti pulpito in saat ko pimansakbay ko na nawa. Dahil ti itsura na, hindi kwan, nagawid ako ilin na bakit nga matataan. Ma-i-declare mo ito na dati pandemya. So nga, awan ang ti bumiyahe diyan. Nagbalinan na, adak diyan nga kaslang ti panangkita iti biyak ko kaslang silent time ko matunan. Kasi nga nagbaling nga silent time talagang ang tayumutin na mabaling ti agagadaray. Kasi diyan tingga ng
gapo iti deta nga pandemya ni uray mo tunan iti pamagi nga masikaso makita yun ni barbasarado hanak kakasto iti. Pasto tanang kita nga ti surak mabarbasa na gayon tatiam mo anak mabarbasa. Nga kasto nakita barbasa na gayon. Ang nagkapuya, Afghanistan mo't lang. Ang kayo nga mas daw iti surak. Tani ang testimonya kanya yung from sinner's life to Christian life yung gana nga nagpasto nga ministro. Ang kayo mas daw. Takas lang kadagiti nga panawinan. So nga permiti ragsak ko nga imay dito. Di pa na ni manong umay kami dito. Wala. Kaya ko ti makikilos na sa kayo. Dayjay iti benefits nga ipanpanagnog ko iti kaalipay ko ng Kristo. Amen. Adda dagiti ado nga benefits nga na-experience ko ngimahang ko nga may baga amin taha agkurang ti oras tayo. Praise God. So kunak iti panag-Kristiyano ingana itata talaga nga ti ako isu ti Dios ti milagro iti biyak. Ado dagiti problema nga nasarsarapon ni dagiti hangko nga kaya nga ikan ti solusyon intalog ko iti ako sinolusyonan na nasingpa ti problema. Amen. Maatak iti pamilya iti sakit intalog ko nga in-claim iti pamati nga inarami ni Kristo kada tayo nga kunana iti Galatians 13 nga ni Kristo tinailunod taadda na isurat iti lintag mailunod ti amin a maibitin iti kayo tapno subuten na tayo iti pan nakailunod kunana med gaminay so nga sinursuruan nak da jay nga scripture dita Bible ni nasubutak karo iti biyang tilunod sika nga sakit iti pamilya may saka nga klasen tilunod ang kung nga awaten nga iti financial nga umay na experience mi ken tital na iti pamilya may experience mi ayat kinragsak ken ang ronaan namut iti unang ti pamilya nasursuruan nagiti ubing ko at least i-compare ko iti balbalay nga papapanak iti balay iti unbelievers i-compare ko iti unang ti pamilya dakto ti diferensya tadag iti balay ti unbelievers haan nga mapili ti sao nga rumar iti ngiwat da ti sauda dagiti Latin ngem iti unang iti pamilya nasursuruan nagiti ubing handa nga agsasao ka kas panagsasao dagiti unbeliever nasaya at gayang kadagita ti ragsak iti panagserbi so nga kuna kana kayo from unbelievers ni Kristo yaga tiga po nga natay tapno iti kasta baliwan na iti lifestyle nga masurutan tayo ti na Dios ang abiyag agingga iti promise na nga umay nga mangala kada tayo so tik ibatik kada kayo akas imayak dito mangibatik met kada kayo iti mensahe nga isumot lang ti madama nga tetenggelep uray no pastor ada akon nga naka-isolate iti mesa nga lugar nga gapo nga kunak nakaslang ako kaslang silent time ko tinetengel ko latada di 1 Thessalonians chapter 4 dati ko nanay diyan tati ako umayto agraman dagiti ariwawa ti angkanghil ket datayo nga ket di kayto unnaan dagiti natay kang Kristo tabumangon danto kay nasa agungar danto nga uman-una ket datayo met nga sidibiyag kunana bay diyan masukatan tayo iti body ket sumabot tayo ama ikuyog kadagijay ana pagungar nga natayon ket sabten tayo ti apo iti labos ti tangatang dayta ti ibagbagana ita dayta ket hampay nga napasamak dayta isu nga future kada tayo sip-siputan tayo dayta ti tengtelengan tayo isu nga ibagbagaan nga ministro ka mang tutkunang nga agin inanaka iti time mo ti panagministro
hamo nga mabalin nga ko na nga amin nga panagsilbin ket agin na still lata nga aramidon ti responsibilidad mo dadi ako na iti Hebreo 12:14 nga ko na surutin nyo ti talna ken ti na santo tano awan ti makakita iti ako dayjay iti iminmintin tayo. Amen. So kaisalsalakan ka man, ministro ka man, agpapadat tayo, ipagsiyag tayo, tikin na santo. Tano, awan tikin na santo. Hang kagayam nga mairam nga sumabot iti apo, ure na bayag ka nga nagsirsirbi iti apo. Nung i-give up mo day takot na kay ka, ang ka nga mairaman iya. So day tila ang ibat-batik kada tayo amin ito yung nakas. Tumulong tayo amin na mensahe iti biyag tayo, imintin tayo ti kinasanto iti biyag. Ta inlapsot na tayo nga minti apo iti biyag ti kinamanagbaso, nakinlo tayo iti dayjay matsimpo. Ngam itata inkabil na tayo iti kinasanto ti biyag, nasantuan tayo. Na kayo nga nakurang ti panakaamuna kailangan iti sao nga kinasanto at adalin nyo to dahil tanong usarot lang dahil ito isu ti ada ijay nga scripture dahil sao nga kinasanto kanto yung apukawan nung kunak kinasanto na tayo iti apo kat gapo na nga kuna na surutin nyo ti talna ken iti isu amin ken ti kinasanto tanong awan ti kinasanto awan ti makakita iti ako. Actually, tayungan na mati, ti pang ibagbaga na idayon. Tayo nagiti hangkay nga na mati, handa nga napasanto. So nga tayungan na mati, ti pang ibalbal na kada na. Agyan tayo latang, iti kinasampo. Uray anya ti mapaspasama. So nga maawatak, dadi akong kunayo itatay nga magpungkunang nga. Ako nga yung give up, dadi ay spiritual life ko. Ngam no panakigimong baka hangaw umay gawin. Nalabit ada reason na no apay nga hangaw umay. Importante i-maintain na rejay relationship na nga agbibiyag kas Kristiyano maawatak na jayo. Ngem masapol nga adali na madari uray siya. Adala ta da Hebreo 10:25 nga kuna diyo baybayan ti panakigimo. Masapol nga kitaan tayo rejay. No ti purpose mo nga haan nga mapan makidomingo ket kung kunang agbibiyagak mo iti na Kristiyanuan kitaon ka ana-anagon no anya ti purpose mo na apay hangtang nga apan makigimo no ti gapo na nga hamo nga pakigimongan ket give up mo ti amin nga na Kristiyano nga biyag delikado ka agbitbitin ti biyag mo iti promise ti Apo nga nanayon nga biyag alanganon ka ngem no ti purpose mo ket adalaeng asla nga, palaan na ito. Nga, iti unag mo kat, ada butang mo nga mag-igit, kapit ti amin, iti panagbiog mo, iti na Diyosan, adi bali, ti panawan, ti mangikadang nita, maawatan na ka. Kasi alam ti may bagak. Narigat mo't nga ukuman tayo nga, backslider na ito. Kanto yung nga, ukum, iti kasi nga ragos. Agay ayaw tayo pala kiti. Ay ayaw mo tayong kiti. Kasi nga man tayo nga nung wala ay backslide. Kagami. So ray tayo iti basit nga palaka, minagi kay nayon ko iti testimonyo nga agpayso iti panakasalakan, naisalakan ak gapu iti panag-change iti panunot ko nga masapul nga na ang tiyaga tina Diyosan kamairaman ak tiyag nanayon nga biyag anak nga panjayin pino nga madusa iti ag nanayon nagijay iti turning point ko nga apay nagbalin na ka Kristiyano gagragsakot iti adda nga agbibiyag na sumusulot ng Kristo. Praise God. Niya po Diyos di maidayaw iti amin. Amen. Ala, sumugsa tayo iti sumagla. Praise Nalasbag na ng pag-araban, anak ni Diyos iturong na. Ibigdano mang tibiyag kinilatan, anak
dalan na. Adot lumasap iti pegang, iti ako'y nakanarigan. Adot laligit ngemadakan ka, ay titi Diyos ko itinuran. Ada magsimpunga di init na niya, anak ti Diyos idalanan. Kaudat lumalumasat betisipin, anak ti Diyos idalanan. Adot lumasat iti pegang, iti apoy nakanarigan. Adot laligit ngemadakan ka, ay titi Diyos ko tinoran. Oray no umay ti pagladigitan, anak ti Diyos maidalan. Ang maligit ay gapon